Ухаҵкы, Валери, уара аԥсуаа ҳдунеи акыр шықәса уԥсҭазаара зегьы, сгәы иаанагоит, аҭҵаара уаҿуп, иазхәыцуа уреиуоуп, ҳразҟы, аԥсуаа ҳразҟы аҿиашьа, иаҳа ианыуадаҩу, иаҳа ианымариоу, иаҳа ҳанеинҭәыло, иахьа Алықьса Гогәуа саҭалашааит дыҟаӡам, убри ашьҭахь уара сузҵаар сҭахуп, убри аԥсуаа ҳразҟы амҩа, ҳразҟы аҿиашьақәа рзыҳәан. Аамҭа-аамҭала ҳаԥсуара зны-зынла еизҳалоит, аԥсуара мацара акәым, ҳкультура зегьы неизакны, зны-зынла еизҳауеит, еинҭәылоит, зны-зынла еиҵахоит. Убарҭ срызҵаар сҭахуп изыхҟьо. Иаҳҳәап, иара Алықьса Гогәуа иҳәеит, аха 20-тәи ашықәсқәа раан убыс еинҭәылеит, иҳәеит, ҳҿар, ҳаинтеллигенциа, ҳкультура, ҳаԥсуара. Уажәтәи ҳаибашьра ашьҭахь убри аҩыза ҟамлаӡеит ҳәа. Уара уазхәыцхьоума абри азҵаара? Ну, сазхәыцны, зымхәыцшьас иҟои? Амала уи ауниверсалтә ҟазшьа амоуп. Аԥсуаа ҳамацара ҳҟны акәӡам иахьыҟоу. Абри аурыс философ ихьӡ иажәа сгәалашәом. Убри аурысқәа рҭоурых даналацәажәоз, 300-300 шықәса рыла ишеит. Аурысқәа рҭоурых, нас, ижәдыруеит, ианалаго абри ҳазҭоу аера, аҩбатәи азқьышықәса ианалагаз ауп. Ус ами, рҭоурыхҵәҟьа аналаго убысҟан ауп. Уи иаанагом, урҭ уаанӡагь уа инхома иҟан, аха ус убри ауп, избанзар, аҩыра роуит. Аҩыра анроу рҭоурых алагеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Убыс иҳәон. 300 шықәса рышьҭахь абри ҳкультура аҟны абри лаҟәрак ҟалоит ҳәа. Уи универсалтә ҟазшьазар ҟалап иамоу. Аԥсуаа ҳҟны ус иҟам, ҳәарада. Ус саҭамыз, уахьиԥысҟьо исҭахӡам, сара сиԥхьахьеит, убригьы аурыс шәҟәыҩҩуп изҳәаз, аԥсуаа рҭоурых аҿы ес 200 шықәса аҽыԥсахрақәа ҟалон, ампыҵахалаҩцәа рҽырыԥсахуан ҳәа. Ус, 200 шықәса рыла иҟам уи. Аха ҳәарас иаҭахузеи, шәара ибзианы ижәдыруеит, аҵара змоу уаауп. Аԥсуаа ианакәызаалакгьы аӡәы ихьыԥшызар акәын, абри аԥсуа ҳәынҭқарра аныҟаз ада. Аԥсуа ҳәынҭқарра аангьы зегь акоуп ихьыԥшын, Византиа иахьыԥшын, ихысҳәаауа убри ауп, Византиа, абри ақырҭуа ҩыратә хыҵхырҭақәа рҟноуп аԥсуа ҳәынҭқарра ҳәа ахьырҳәо акәымзар, Византиаа уи рымҳәаӡеит. Византиаа ианакәызаалакгьы, иара ҳара Аԥсны, аԥсуа ҳәынҭқарра акәым, уи ашьҭахьгьы, иаҳҳәап, Қырҭтәыла аума, иарбанзаалакгьы, дара иртәу рнапаҵаҟа, избанзар, иашьцылахьан уи, инерциак еиԥш иаауан. Абас иҟан, избанзар, шәымбои, дара ракәын ианакәызаалакгьы бӷас иҳамаз. Иаҳҳәап, уажәы аабатәи ашәышықәса инаркны бӷас иҳамаз, Кавказ Нхыҵ, абри акаршәрақәа зегьы ирныз хазарцәа. Ахазарқәа ракәын. Уи ашьҭахь арҭ иаҳа аамҭа ргеит. Егьи нас ҳара ҳразҟы ҳәа бара бызлацәажәо. Ҳара аԥсуаа анцәа ҳаишеит ҳԥишәаларц азыҳәа. Уи сасыдагьы ирҳәақәахьеит ҳәа сыҟоуп. Избанзар, ианакәызаалакгьы ԥышәарак ҳара ҳаԥхьа ишьҭоуп. Ианакәызаалакгьы, иахьа аибашьра аҟаӡам, ус ами, ҳара ҳаиааит ҳәа ус иҟоуп, ҳаиааиҵәҟьеит, аха рыцҳалас иҟалаз аибашьра ашьҭахь ҳара ҳхы ҳазымиааит. Абригьы еибашьроуп. Ауаҩы ихы данаиааи, аӷагьы диааиуеит. Убри нас ҳара ҳразҟы, ҳара ҳнапы иакуп иахьа. Аха убри ҳразҟы ҳзазхәыцӡом, ишыҟалалакгьы, изыхҟьазаалакгьы. Абри абыржәаабыкьа, иахьа, абыржәаабыкьа акәӡам, абри иахьа шьжьымҭан саԥхьон, абри Лиуба Сосналиев ҳәа иҟоу. Аԥсуаа, лҳәеит, аибашьра анца, аибашьра анынҵәа, адырҩаҽныҵәҟьа ирхашҭит аибашьра шцаз, рҳәеит, аибашьра ишаҿыз. Иаразнак амал иасит ҳәа, абри иагьиашоуп, абри иашоуп, уи иахьагьы иҟоуп. Абыржә ҳашцо ҳанца, ҳара анарха ҳауӡом. Избан? Избанзар, уажәраанӡа ибҳәеит бара аԥсуа культура, аԥсуара ҳәа. Аԥсуа культура ахаҭагьы гәыцәс иамоу, изықәҵәишо зегьы абри аԥсуароуп. Аԥсуара уажәы аналогқәа ыҟоуп, егьоуп, аха уи нас бҭахызар ибасҳәап, аха уи салагар хәыҷык хара сагоит. Убри аҟынтәи ҳара иаадыруеит иара аԥсуара закәу, аха изакәу ҳәа акәӡам. Иара ахаҭа аԥсуара ажәа бзианы иаадыруеит. Ҳабза ахеиқәуп, аԥсуара анцәа иумырӡын ҳҳәоит, џьара ҵәыцақәак анасықәзаауазар, аха абри абри ами ҳәа иара системак аҳасабала, абри абри ами ҳәа издыруа аԥсуа дузыԥшаауам. Аҵара змоугьы ирыздырам, измам иаҳагьы ирыздырӡом. Саргьы сақәшаҳаҭуп абри ахшыҩҵак, избан? Убри ҳдыруазароуп. Уажә хәыҷык ижәа духозар ҟалап, аха сара Шалуа Нышьович рыцҳа иԥсымҭа азыҳәан уааи ҳәа сеиҳәан сцан, иара дышьҭан. Абри далагеит, Валери, иҳәеит, уареи сареи, иҳәеит, ҳаетнографцәоуп, иҳәеит. Уара иҟоуҵогьы здыруеит, са иҟасҵогьы здыруеит, иҳәеит. Зҳәаз еиԥш удыруеит. Убри аҟынтә, иҳәеит, сара иахьа аԥсуара закәи ҳәа усызҵаар, иҳәеит, изакәу сыздырӡом, иҳәеит. Уи иашаҵәҟьаны иҳәеит ус, избан? Иара ииҩуаз дарбан етнографзаалакгьы, дарбан фольклористзаалакгьы, дышәҟәыҩҩума, дызусҭзаалакгьы, зегьы-зегьы аԥсуара иазкуп. Аха ахаҭаҵәҟьа атеориа аганахьала аӡәгьы иҳаздырӡом. Абри нас убри сара сшаԥысшәоит, абар шықәсыки бжаки раҟара, ҩышықәсагь ҵуеит, саҿуп, уажәшьҭа абжа еиҳара аҟара ҟасҵахьеит. Абри сзыҟаҵозар, Анцәа исеираӡозар, иҟасҵап ҳәа сгәы иаанагон. Убысҟан убыс сиҳәеит Шьалуа Нуриевич. Уара, иҳәеит, сара сшыҟоу убоит, иҳәеит. Ну, абри иԥсымҭа азыҳәан сшыҟоу убоит, иҳәеит. Суҳәоит, иҳәеит. Сара, иҳәеит, абни адефинициа иҟасҵаз ахаҭагьы, иҳәеит, идуцәоуп, иҳәеит, иркьаҿтәуп, аха исзыҟамҵеит, уажәшьҭа исзыҟаҵаӡом, иҳәеит. Абри иара аҵыхәтәан иҭижьыз статиак ыҟоуп. Амни астатиа аҟны иҳәеит иара уаанӡа ииҳәаз, абри аԥсуара иазкны ииҳәаз атеориа ԥыҭк даҿагыланы ишиҳәаз шәасҳәап. Аԥсуара, иҳәеит, ҩ-ҵакык амоуп, иҳәеит, ҩ-ҵакык рыла еилкаатәуп, иҳәеит. Аҵакы ду, аҵакы ҭшәа. Аҵак ду, иҳәеит, ҳара саԥсыуоуп ҳәа злеиҳәо иарбанзаалакгьы зегь рыла убри зегь алоуп, иҳәеит. Иаҳҳәап, абыржәы, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа. Аԥсуа бызшәа ҳкультура зегьы зықәгылоу иароуп, ашьаҭоуп, ианыҟамлакгьы ҟалаӡом, инҵәеит. Убри аҽныҵәҟьа асааҭ азыҳәан инҵәоит. Анаҩсан аԥсуа дгьыл, иаҳҳәап, ҳара ҳаԥсадгьыл ҳәа ҳазышьҭоу, ус ами? Абри адгьыл аҟны ами зегьы, абри ҳкультура зегьы ахьыҿиаз. Абри ҳкультура ҟазшьас имоу ҳадгьыл аҟазшьоуп. Ҳара ҳбызшәагьы уиоуп. Ҳбызшәа абри ҳадгьыл абызшәоуп. Иаҳҳәап, арҩашқәа рбызшәа, акәара абызшәа, ажәа, иарбанзаалакгьы, адунеи аҟны иааҟоу зегьы, зыԥсы ҭоугьы иҭамгьы абызшәак, бызшәак рымами? Ахаҳә уршәны икаҳаргьы бызшәак амами? Абарҭ зегьы аҳәоит ҳбызшәа, уиоуп иарагьы абас иуадаҩуп зырҳәогьы. Иуадаҩны аԥсшәа еиԥш иҟоу иуадаҩқәа абызшәақәа ыҟоуп. Инал-иԥа аҵакы ҭшәа ҳәа дызҿыз иарбану? Аҵакы ҭшәа абри нормативная культура ҳәа ҳазышьҭоу, етика, мораль, этикет, эстетика. Абарҭ роуп. Абарҭ иара имоуп убри аестетика, аетика иазку акгьы имаӡам, амала. Аестетика иазку, ижәдыруеит, ишәҟәы ыҟоуп, акы-ҽакы, аетика иазкуп уҳәаратәы иҟоуп, абри «Традиция и современность» ҳәа шәҟәы хәыҷык ыҟоуп. Убри ажәлар еилыркааит убысҟан ианҭыҵ, иара хәыҷӡак ауп, маҷк ауп, ихәыҷуп. Аха абни ишәҟәы дуқәа рыҵкыс ажәлар бзиа ирбеит. Избан, еилыркаауа иалагеит. Абыржәы иаҳҳәап, уажәы еиҭасҳәахуеит, ахырҽхәарахьы сиасуеит. 18 шықәса азыҳәан Москва иҭыҵит, значит, абри адин иазку сышәҟәык. «Ритуальный мир». Убри ажәлар ираҳаит, нас ара телевидение аҟныгьы иааит, исықәпапеит, 500 шықәса цыра дҭыҵит, иаасымхны иргеит хымш-ԥшьымш рыла. Ашьҭахь Гена Бигәаа исыҭан иҳәа, данысҳәа, Москва, значит, аԥара ишьҭын, значит, 300 цыра еиҭаҭижьит. Абас ауп ишыҟоу, ажәлар дара иртәу дурбар, идурҳар бзиа ирбоит. Ирзеилымкаауа рыдукылар, иагьаԥхьам хьаԥшк иахәаԥшуа. Аԥсуара, нас, ҳара ҳдунеи уара узҿу аҵак ду ҳәа абри инарҭбаан, убри адагьы аҩныҵҟагьы мцак ҳгәылами, ажәлар амца рымами доуҳа. Зны убас еиҭеиҳәон иара, Руслан Ҳашыга интервиу имихуан. Ус абри Шьалуа Инал-иԥа даналага есымша, аха абри закәызеи сҳәоит, абри нас имариацәоушәа збоит сара хаҭала, аџьыкҵәаҵәа захьӡу, ани захьӡу, нас ушнеиуа убри аҩыза акы аацәыригоит. Иара далацәажәон, избан аҭаца лызқәа лабхәа зиеилымырхуаз, ҟалаӡомызт ҳәа, нас ԥсуа ҵасла зегьы иаҳдыруеит, узқәа ауаҩы иеиурхар иԥшӡаӡам. Аха иара убрантәи далаган дышнеиуаз ус иҳәоит: ауаҩи ауаҩи абри реимадара, реилеибакаара рыблақәа рыла, лакҭала ҳәа, лыблақәагь акәӡамкәа, лакҭала, абни алакҭа ицәыӡыр, абри аимадара ирымаз ыӡуан. Убри азыҳәа аҭаца абни лабхәа идоуҳа амч налгарц азыҳәан лызқәа иеилырхаӡомызт. Абри Шьалуа Инал-иԥа заҵәык иҿоуп абарҭ аҩызцәа сара иахьызбо. Убас Нарҭаа ирызкызгьы ихәыҷӡаз џьаракы иара ианиҵеит ажәлар рҿы, абри иара Нарҭк дықәиан дыԥшын, хыхьынтәи илеиуан адоуҳа. Абарҭ аҩызцәа амоментқәа цәыригон Шьалуа Денис-иԥа. Издыруа убасҳәап саргьы. Убри ҳара иҳамоу, иахьа аԥсуара аҟны иҳамоу, уи ҳәарас иаҭахузеи, ахы инаркны аҵыхәанӡа демократиа ацуп. Насгьы иара аԥсуа ҳәа иҟоу, абри аԥсуара ахаҭа суперкультуроуп. Абри ҳкультура ахысқәа иқәгылоуп. Ари иара ахаҭа системоуп. Иансистемаха суперкультурақәа ыҟазароуп, быжьба ыҟоуп убарҭ. Абарҭ абжьбагьы мчла еиҟароуп. Руак алухыр, асистема зегьы еихыбгалоуп. Абри аҭацеи аҭаца дызцаз аҷкәын иҭаацәеи реизыҟазаашьа, уи баша ицәырымҵӡеит. Уи иара иаҵоуп апрактикатә ҵакы. Избан? Избанзар, шәара ижәдыруеит, абри аҭаацәаларатә формақәа хԥа шыҟоу, зегь раԥхьа игылоуп амҵарсра, мчыла дымҵарсны дааигоит, ус ами? Аиеи. Абри амҵарсра аҟны насгьы данааилак амҳара аҟны диртәон. Амҳара аҟны, иаҳҳәап, илышьҭалан џьоук ааиргьы, абри амҳара аҩны ашьҭахь игылан, насгьы ижәагәаны иҟан, убжьы ургар уҳәҳәаргьы уаҳаӡомызт. Убри аҟынтәи амаҳароуп иара. Ус ами? Абри аҭацеи лабхәараа ианакәызаалак антагонизм рыбжьан. Антагонизм. Уажә иаҳҳәап амцәажәарагьы. Ус ами? Аиеи. Абри амцәажәара, амтәара зҳәаз еиԥш абарҭқәа зегьы. Уи нас уи мацара акәӡам иҟоу, уи амагьагьы ыҟоуп. Амагьа ҵакгьы ыҟоуп, зехьынџьара уи ихәнылоит, уарада, аха аԥхьаҵәҟьа изыхҟьаз. Абри данаарга, дцәажәаӡомызт, ӷацәас илыԥхьаӡон. Избан дзымҵадырсуаз? Избанзар абни дахьааргоз, иаҳҳәап, аҭаацәа, мамзаргьы риашьара, абарҭқәа зегьы, дара зегьы уи аамҭа азыҳәан еиҿын. Избанзар еиҿымлар ауӡомызт, избанзар ақәылара ианакәызаалак иахьа еиԥш ани сгәыланы уи иҟаӡамызт. Ус ами? Абри аиӷара роуп, убригьы зегь зыхҟьо. Даара акраамҭа анҵлак, абхәа, иаҳҳәап, диацәажәаӡом. Ларгьы лыхьӡгьы ршьоит. Абри лыхьӡҵәҟьа дәылҵны наҟ лҭаацәа ирмаҳарц азыҳәан. Лҭаацәа ирмаҳарц азыҳәан. Убри аҟынтәи, убри аҩызцәа, иаҳҳәап, уажәы ирокез иҳәан аиндееццәа Северная Америка иҟоуп. Убырҭ ирымоу шәасҳәап. Нас егьырҭ зегьы ирымоу сыздырам. Убри, значит, Морган ҳәа нҵарауаҩ дук дыҟан. Уи данстудентыз иҩызак индеецк дыҟан. Абни дицны аҩныҟа дцон, аха абырҭ дрыдрымкылеит. Дҭәымуаҩымзи, аха иара иҟазшьа убас иҟалеит, ахәшә еиԥш рыкәа дҭалеит. Нас иаадыртит абарҭ рымаӡақәа зегьы. Асас дааир, дынхар иаҳҳәап, ишьапы рыӡәӡәон аԥсуаа ишҟарҵоз еиԥш. Аԥсуаа ари ҳамацара иаҳтәӡам. Акультура избан абри абас аиԥшрақәа зыҟоу? Избанзар, акультура ахаҭа адунеи ажәларқәа зегьы ирзеиԥшуп. Избанзар, ауаҩы дуаҩыми, рхәыцшьагь, ани детальқәа роуп акәымзар, абри абаҩ иамоу акоуп. Нас ацәамажьым ахарҵоит, убри ацәамажьым ауп абымилаҭтә, етностә культура ҳәа изышьҭоу. Иаҟәныло, уара уажәақәа рыла. Иаҟәнылоит, аиеи, иаҟәнылоит акәым. Иракьызаарысас амаӡақәа нҭиҵаа дыбналама? Иароу? Аҷкәыну? Мап, џьушьҭ, уи дара амаӡақәа ҭыҵаан дымбылаӡеит, ари аҩыза иакәымзи диҵаалон, егьиуан. Уи иҵеит, нас ашәҟәы ҭижьит иара. Абри ашәҟәы дуӡӡа, Древнее общество ма акы ахьӡуп, Морган ижәла. Изхысҳәаауа, акультура убри ҟазшьас иамоуп. Нас акультурагьы даҽакгьы ҟазшьакгьы амоуп. Аиҭаҵра дрыуеит иара, еиҭаҵуеит, ицоит, абрахь ирылалан аӡәы итәы аӡәы иааигоит, аӡәы итәы аӡәы, аха иара итәыҵәҟьа нхоит зегь акоуп. Иара итәыҵәҟьа иаҳҳәап, Кавказаа зегьы культурала ҳаиԥшуп, уаратәы иҟоуп. Аха ҳазлареиԥшымгьы ыҟами, уимоу дара адыгақәагьы ҳазлареиԥшқәам детальқәак, маҷқәак, маҷ-саҷқәак ыҟоуп. Убри зегьы ара иаҟәнылаӡоуп, анахьхьигьы иаҟәнылаӡоуп. Абхәарааи аҭацеи реизыҟазаашьа, убри аиӷара амҵарсра аҟынтәи убри иахылҿиааит. Антагонизм. Аиӷара акәым, аиӷараҵәҟьа антагонизм. Абри ауп. Ну, дара антагонизм имааибошәа. Валери, ухаҵкы. Ларгьы илшон рыхьӡқәа. Умбои. Иахьа убарҭқәа ахьаҳцәыӡуа, иахьаҳцәыӡуа убарҭ аҵасқәа, ақьабзқәа, убарҭ аҷыдарақәа, убри абан иаҟәнылаз зегьы анаҟәныҵуа, убри иахьа ишԥаҟало? Аҟәныҵра иагьагӡам, иаҟәныҵхьеит. Изакәи иахьатәи аԥсуаа ҳкультура? Иахьатәи аԥсуарагьы хәыҷык нханы иҟоуп, хәыҷ-мыҷқәак. Иаҳҳәап, алаԥса сас данааиуа дымгылоу, ԥсуарами, усами, амала уи абри агыларагьы, абри арратә демократиа ҳәа ыҟамзи ажәытә, убрантә иаауоуп. Арратә демократиа. Аха ҳара ҳҟны уажәшьҭа даже икультхеит иара. Ауаҩы уихамҵгылар, узхамҵгылаз дуеисыр ҟалоит. Аиӷара рыбжьаралар ҟалоит. Иахьатәи аԥсуа культура изакәи абри иара, ишԥаҟоу, абри акартина рымҳәо, абри ишԥаабо, ҳашԥахәаԥшуеи? Аԥсуа культура иахьатәи ари аҩныҵҟа еиқәԥароуп ицо, аиқәԥара цоит. Абри аԥсуаа ртрадициатә культуреи Европантәи Урыстәыла иалсқәа ркультура иалсны иаауеи еиқәԥоит иааиуа изааиуа ҳәа. Ҳәарас иаҭахузеи, Европатәи иааиуеит. Избан? Избанзар имариоуп. Имариоуп. Ари аԥсуа культура ашьҭыхра цәгьоуп. Аидара иаҵоуп. Абри акәыбжьы шкәакәа ушәызар, акәыбжьы шкәакәа арахь анозымтәо, арозымтәо, абас иныҟәугароуп. Уа иҷаҳаны, насгьы иара бзиа ибаны иумбогьы акоума, ҳамаҭәаҵәҟьагь адунеи иџьаршьоит, ауаҩы изы амаҭәа џьаргьы иҟаӡам, ус ами? Уи, иаҳҳәап, уажәы аԥсуара абри амаҭәа алабымҵар иаԥсуарахома? Аԥсуара амаҭәа алазароуп, ҳаҩныргылашьақәа алазароуп, егьи ҳакәашашьа, ҳашәаҳәашьа, аԥсы дшынаскьаргьо, ачарақәа шыруа, абри зегьы аԥсуароуп. Аԥсуара абри, аԥсуара ҭбаа ҳәа изышьҭоу иароуп. Адасгьы иара абарҭқәа зегьы иарбанзаалак аҟны, амни нормативная культура ҳәа иҟоу арагь иалоуп. Хаз иалоуп иара. Иаҳҳәап, уажәы нормативная культура ыҟаӡами ҭаацәаратә бзазараҟны? Егьи ауаажәларратә бзазараҟны иҟаӡами? Зехьынџьара иҟоуп. Аха нас ишԥаҟаҳҵо уажәы? Ҳара уажәы шәышықәсагьы ракәӡам иҵуа, Европаа рымаҭәа ҳшәоижьҭеи. Хәыҷқәа агара-игара ҳххьеит. Ибасҳәоит убригьы ишыҟалаз. Абри Европаа рымаҭәа иаҳа иргәаԥханы акәӡам аԥсуаа зыршәыцыз. Иршәыз амаҭәақәа хеит. Зами? Изӡахуа. Исны иҟарымҵоз уаанӡа уи аамҭа рмоуит. Ара аколхоз ҟалеит, асовхоз ҟалеит, ашьжьымҭан, исгәалашәоит, уи ашьжьымҭан шаанӡа ингыланы ианаацәылашоз ачаи ма аҭҭын ахьааҭырхуаз убра игылазар акәын. Ианырмоу, аурыс маҭәа ҳәа иашьҭоуп. Аурыс еиқәа, абри исшәугьы урыс еиқәоуп. Абригьы акьаҿгьы, акьаҿоуп иахьӡу. Аурыс кьаҿ ахьӡуп. Аха ухаҭа уаԥсыуоума? Сара схаҭа саԥсуоуп дыррала. Аха, аиаша шәасҳәоит, сара аԥсуара атәы ҳәа зыҩуеит ҳәа саҿуп, исыҟаҵо сыздырам, аха иара ахаҭа ишахәҭоу шьызныҟәгаӡом. Абри сымаҳәыла Шьақро иԥсаҭа шкәакәа. Қарҭ иҭыҵит сышәҟәы. Шаданиа. Аиеи. Абри 1983 рзыҳәа. 1983 рзыҳәаны Қарҭ Мес Ереба ҳәа уи наукоуп иаанаго. Убри иҭнажьит аԥсуа, иахьатәи аԥсуа ҭаацәара ҳәа аетнографиала аҭҵаара. Абри Шьақро араҟа иааит, уи адунеи иахдырҵәон, усҟантәи аамҭазы ашәҟәы ҭыҵ адунеи иахдырҵәон. Иааит, ибан иааихәеит, иааихәан даԥхьеит. Нас ателефон дасит, иара хәыҷык абри ры, лы ицәеилагон данцәажәоз. Акы уасҳәашан, иҳәан, уара ушәҟәы саԥхьеит, иҳәеит, ҳаи, анцәа иныҳәааит, сҳәеит, сеигәырӷьеит бара, снаԥхьеит. Даҽакгьы уасҳәоит, иҳәан, уара ухаҭа уаԥхьахьоу? Изхуҳәааи уара, сҳәан. Уара абри цәгьала ибзиан иануп абри, иҳәеит. Уара убри зыҟоумҵои? Абри ҳахыччоит, аха ус иҟаҵәҟьоуп. Убыс иҟоуп иахьа. Ус иҟоуп, аиеи. Аԥсшәа уаргьы аԥхьа ургылоит. Аԥсшәа иҟоуп, абызшәа. Сакәӡам изыргыло. Аиеи, иара мамоу, уара уҭҵаараҿы, уҭҵаараҿы уаргьы аԥхьа иургылоит. Сара убри сазхәыцуеит, аԥсуа бызшәа изымҳәо ҳамоуп, аԥсуаа, нас ҳаԥсуоуп ҳәа зхы зшьо, аԥсуара зхы ақәызҵо, изымҳәо. Аха макьана аԥсуара абри адоуҳа агәамч рымоуп. Иҟоуп даҽа шьоукы аԥсшәа зҳәо, аха убырҭгьы абри абызшәа иаҳәоҵәҟьа змаҳауа. Убра зегьы ҳаҵанакуашәа сгәы иабоит, есымшаҵәҟьа аартра еиԥш иҟаҳҵароуп, ҳабызшәа иаҵоугьы есымша иҳаҳаӡом. Бхаҵкы сзааит, Инна. Абызшәа, басҳәап, Гумбольдт имоуп абас еиԥш акы. Ауаҩы, иҳәеит, бызшәақәа рацәаӡаны идыруазар ҟалоит, иҳәеит, еиԥшны. Аха убарҭ рахьынтәи акалоуп дызлахәыцуа, убриоуп иара ибызшәа, иҳәеит. Ҳәап, урыс бызшәала бхәыцуазар, быбызшәа родной язык ҳәа дышьҭоу, хатәы бызшәа убриоуп. Аха абри, бара иашаҵәҟьаны ибҳәеит, уи аԥсышәала ахәыцра даара изцәуадаҩу ыҟоуп. Избанзар, уи иҩны идәылимгаӡеит, уи ауп дзазымхәыцуа. Сара урыс бызшәала ҳәап сыҩуеит, шамахамзар, аха абри аурыс бызшәала саныҩуагьы аԥсышәала сыҩуашәоуп ишыҟоу сҳәоуқәа. Аиаша басҳәоит, абри, нас, схы идыскылом сара уи дуӡӡан, аха Фазиль уи иҟаиҵозеи? Фазиль иаҟара аԥсшәа здыруадаз? Аԥсшәа ҵакыла еиҭеигон. Нас, время, в котором мы стоим, иҳәеит. Ус ами? Аԥсуаа рыҟноуп уи иахьыҟоу. Ҳазҭагылоу аамҭа, иҳәеит. Ус аума? Абри аԥсышәала ахәыцра уи баҩхатәроуп. Баҩхатәроуп зысҳәо убри ауп. Аԥсшәа идыруеит, иаҳҳәап, аԥсшәадагьы издырӡом ауаҩы. Аха аԥсшәа иаӷроу, абри ашьа шылаҩагара, апульсациа рымҳәои, абри агәеисыбжь раҳаӡом. Убри анимаҳа, ахаангьы дбызшәа дырҩхаӡом. Иагьа аҵара иҵаргьы дбызшәа дырҩхаӡом. Уи иара ахаҭа иӷразароуп. Абри аетнографиагьы ус ауп ишыҟоу. Иарбанзаалак ус ауп, иара ахаҭа убри уара уԥсҭазаара акәзароуп. Убысҟаноуп акы аналҵуа. Иҭабуп, даараӡа сгәы иақәшәо иуҳәеит, аиеи, баша смааит. Даҽакы сызҵаауеит, уара, шәара етнологцәа шәҿы ишыҟоу, иаҳҳәап, абарҭ ритуальный мир ҳәа изаҿу абри аԥсҭазаара ҳазегьы, иаҳҳәап, ауаҩы данныҳәо, аԥсаҭатә ҟаиҵоит, акы ахәда ахиҵәоит, егьиуеит, иахьа егьырҭ арелигиақәагьы ҳалоуп, убарҭ рҿы сара иахьа акы аныршьуа исҭахӡам ушьҭа избар, ҳазегьы иаҳфоит акәац, аха абни сахәаԥшыр сҭахӡам. Убарҭ ишԥаҟоу убри ҳҵасқәа абас иҳампыҵӡаауеит ҳҳәеит, аха дара абни ианаҟәныҵуа, уара ишуҳәаз еиԥш, иаҳзынхозеи, иаҳзыԥсахуама, иахьа акыр ҳамоума, убри иаҳҳәап, убри ашьтәашьра ала, уи инхошәа иҟоуп, аха зегь акоуп, абри даара ҳхықәгылоуп. Убри уара ишԥоубо? Ибҳәо азҵаара шәасҳәап, имариаӡам. Аха сара сақәшәахьеит уи. сақәшәахьеит уи. Иаҳҳәап, акульт ҳәа иашьҭоуп. Акульт, аныҳәарагьы культуп, дзымҵаныҳәогьы анцәагьы дкультуп. Иаҳа имариоуп азыҳәан, умбои, уи иаҳа уахь сиасуеит. Сара схаҭагьы уи дара сшаҿагылоугьы иауӡом. Умбои, бажәраанӡа ибҳәаз абри ашьтәы ашьра иахьа сзахәаԥшӡом бҳәеит. Убри бара ибымоу, абри наҟынтәи Урыстәыла аурысқәа ирылҵны, Европантәи иаауа акультуроуп абри бара уажәы. Избанзар, уи зехьынџьара иаҟәыҵхьеит. Аныҳәарақәа рыман зегьы, ажәлар аныҳәара змам ажәлар ыҟаӡам, ус ами? Аха ҳара, сара избахьеит, сазыӡырҩхьеит, ауаҩы дныҳәоит, аныҳәаҩ дныҳәаҩ бзиоуп, ибжьгьы бзиоуп, ииҳәогьы бзиоуп, анцәагьы диҵаԥшуеит зҳәаз еиԥш. Аха иара ахаҭа изызкыҵәҟьоу ззымдыруа ыҟоуп. Иаҳҳәап, ахәыжәкыра. Уи, значит, аԥсуаа убри аҟынӡа убыс инеит ахәыжәкыра, иаҳа иара абри изызку арахә рааӡароуп ҳәа. Уи Инал иԥа иҟынгьы иҟоуп, Даниач иҟынгьы иҟоуп, иаҳҳәап, Акабала иҟынгьы иҟоуп. Сара, ишԥабасҳәари, уи ус шакәым сышәҟәы аҟны азырԥшуеит. Ус шакәым зысҳәан, сара исҭахны акәӡам. Абри аматериалқәа еизызгаз, избан басҳәап. Изызкыҵәҟьоу. Иаҳҳәап, ахәыжәкыраҟны. Изымҵаныҳәақәода? Амра рныҳәоит. Ахаҭа аԥшра ҟаҵаны, ахәажәа кны, уи амра аӡӷабцәа ирызкуп. Избанзар, амра аҳкәажә лхаҭагьы дыԥҳәысмеи, аӡӷабцәа ирызкуп, хаҵа имҵац аӡӷабцәа ирызкуп. Нас абри акалакәыт, агьи, значит, алаҳәара, акалакәыт нҭаҵаны убри иасахьаҭаны, ахәажәа, значит, иалхны, амажәа иалхны, ижәны ҳәа рас иаҭахузеи, убригьы дныҳәоит, усҟан абри аҭацацәа иныҳәоит. Избан? Избанзар, адгьыл ақәаарыхра аԥҳәыс илтәуп, усоуп ишыҟоу. Аԥҳәыс лоуп адгьыл ақәаарыхра, аԥхьаӡа ашага аԥызҵаз аԥҳәыс лоуп. Ахаҵа дшәырҵуеит. Аиеи, бахәаԥшла еиҭах. Убри ашьҭахьгьы амза асахьа ҟарҵоит, уи ахацәа иала иныҳәоит. Амза дхаҵоуп азыҳәаны, амза дхаҵоуп азыҳәаны ахацәа ала иныҳәоит абри. Абас иҟоуп. Изакәызаалак абри арахә ишыртәу узырбо акагьы ыҟаӡам. Убри аҟынтәи ари адгьыл ианбаҟаҵо иара? Жәытәла март 1 азыҳәаны ааԥын анааиуа. Ус ами? Ааԥын ааит, изтәузеи? Адгьыл ақәаарыхра. Иашоуп, аԥсуаа ҳҟны адгьыл ақәаарыхра ыҟан. Иҟан арахә рааӡарагьы. Арахә рааӡара иаҳа иахьырацәаз ашьха иаԥныз атәылақәа рҟны акәын. Адгьыл ақәаарыхра иаҳа иахьымариаз акаршәра дгьылқәа, нас аԥшаҳәақәа рҟны акәын. Сара издыруеит, исхаан убри адгьыл рымамызт, рымам азыҳәан иаҳҳәап, Уатаԥ, абри Улыс аҩхаа инхақәоз абрахь иааны еиҭдырԥсахлон, арахә рыманы иаауан, абри аԥш аахәаны иргон, аԥҳәгьы аахәаны иргон. Избанзар, арахә ирҿоуҵар ами, аԥҳә арахә иаҳарак изыҭахыз ури акәын изхысҳәаауа, аха абни адгьыл ақәаарыхра урҭгьы дгьылқәаарыхцәан, арахә рацәа змаз, 1000 хы зыхәоз ыҟан, аџьмеи, џьмеи уасеи. 100 абна иларҵон, абна иахәуп ҳәа. Уигьы мбои апрактика амоуп. Абри 100 абна илеимҵар, иаарылажьны амла иакыр, араҟа иааны ирфар ҟаломызеи? Абас иҟан. Адгьыл ақәаарыхра, ари арахә ааӡарагьы шәара ижәдыруеит, аҵара змоу уаауп. Абри анеолиттә револиуциа ҳәа изышьҭаз, 8000 шықәса рышьҭахь ицәырҵыз ауп. Иаҳҳәап, убри ацәырҵра, иаҳҳәап, адгьыл ақәаарыхра, адгьыл анцәахәқәа ҳәа аныҟами, ҳәсақәоуп дара зегьы. Уи иаанарԥшуам, аҭоурых иаҳәо, иашоуп, ҳәсақәоуп. Ҽага зку аԥҳәыс лоуп бара. Да, аԥҳәыс лакәын. Уи уажәы зегьы аӷҿага ркуп, аха зегьы хаҵа ркуп, аха ус иҟан. Амни арахә хаҵа итәын. Избанзар, арахә еиҭаҵуеит, рышьҭаҵароуп, ашьха кыдлар-кыдлароуп, уи аԥҳәыс илылшом. Уи аԥсуаа рҿы зегьы реиҳа угәы зырхыҭхыҭуаз иҳамаз аныҳәарақәа роуп, ҳәарада. Убраҟа ажәа убасҟак амч ҳаракуп, амч дууп, уи алацәажәара мышкгьы азхом. Сара ушәҟәқәа рҿы кырынтә саԥхьахьеит, кырынтәгьы усырҳәахьеит, зегь реиҳа исгәаԥхоит, убри уара уҿадагьы сақәымшәаӡац, абри хԥаны еихагылоу анцәеи адгьыл аҳаи, адгьыл аҵа иҟоу убарҭ рҭоурых, убри закәытә ҭоурыхузеи, убас изаҟалазеи, ҽазнык иаҳзеиҭоуҳәар сҭахуп. Убри ишыҟалаз ус ауп, дарбан жәларызаалакгьы, абри акосмос ҳәа ҳамҳәои, ада ҳара адунеи ҳәа ҳалацәажәоит, ҳахьӡам, аурыс, ауриа ажәоуп иара, Дунеи аҟынтә иаауеит. Аха адыҩны ирҳәоит аԥсуаа, адәи аҩни, адәи адыҩны ирҳәон. Ари, абри, нас, адунеи ҳәа ҳахьӡышьҭоу абри космос, абхазский космос. Абри ауаҩы, аԥсуа, иара идунеи хәаԥшышьа, идунеи еилкаашьа. Ус иҟан. Уи амала абри хԥаны еихагылоу ҳәа зҿу измақәоу рацәаҩын ажәларқәа, ирацәаҩӡан ажәларқәа. Убыс иҟақәаз иаҳҳәап, уажәы Ближний Восток, нас, абри мрагылара ааигәа ажәларқәа, ашумерқәа инадыркны, иаҳҳәап, ассирийцы ҳәа иҟаз, дара урҭ зегь семитқәан. Значит, абарҭ зегьы, иаҳҳәап, ҳаҭаа. Нас ҳара иаҳзааигәоу ҳәа уи даҽа темоуп, са исалагар зынӡак ҳажәа нҵәаӡом, иахьа ҳзеилгаӡом. Аԥсуа ишибо убыс ауп адунеи. Нас убри изыхҟьеи? Иаҳҳәап, абас еиԥш иҟақәоу. Аурысқәа ирымҳәои сверхъестественная сила ҳәа, ауаҩы имч зқәымхо. Иаҳҳәап, уажәы афы имч ақәхом, адыд-мыдыныҳәан иааникылар изаанкылома, изаанкылаӡом, ус ами? Адгьыл ҵысра изаанкылома, адгьыл абгара изаанкылома? Абарҭқәа реиԥш иҟоу имч анақәымха, иӡбеит абри џьара акала магиак аҵаҵаны аанкылара. Иарбан ныҳәазаалакгьы зегьы магиоуп. Абри абас иҟаҵа, абас иаҳзыҟаҵа, абри иаҳзыҟауҵозар, убома, абзара ирбоит. Аҳа, нас абзара акәац анижәлак, ари убома, агәи агәаҵәеи, агәра иргоит. Абри зегьы ауаа ирфоит, аха аԥсуа игәаныла, значит, ихышәҭахәала, абри анцәа иҿаҳҵоит ауп иаанаго. Убри аҟынтәи ныҳәарас иҟоу зегьы-зегьы анцәа иҳәара, абри иара ихазоуп изыҟаиҵо. Амашәыр еиӷьу-имеиӷьу, иаҳҳәап, аҵла сықәҵазар сыхьча иҳәеит, ҳәа, значит, акы сақәтәазар скәымжь, рацәами ирҳәо, амҩа сықәзар сҟьалартә иҟоумҵан, сыбӷалартә иҟоумҵан иҳәеит. Абарҭқәа зегьы ашәароуп, страх ҳәа изышьҭоу аурысқәа, ашәароуп зегь зыхҟьо. Абри ҳара иҳамоуп, уажәы иаҳҳәап, ашәара аԥсуа бызшәа иалоуп. Амра иҳәеит аԥсуа, ус аума? М, отрицание. Ус ами? Инхо ироуп. Ра, Египет ижәдыруеит. Амон-Ра. Амон-Ра уи дыҩбеилоуп дара. Абри роуп аԥхьа иҭыҵыз. Ра, абри амра анцәахәы иакәын. Уаҟа дара ҳахнеиԥш иԥҳәыс дыԥҳәыс дхаҵан. Дхаҵан. Аха уи уеизгьы-уеизгьы иара абри афункциа аԥсахӡом, инхоит. Инхоит, ишыҟоу инхоит. Абри ишԥаҟалеи, ара ишԥаҳауеи ҳара? Избанзар, абарҭ ҳаҭаа ҳәа иҟақәаз аԥсуааи дареи, нас, уажәы абри гәыԥк иалоуп, бызшәа аганахьала, культура аганахьала, ус ами? Уимоу ашумерқәагьы, абри Египети, иаҳҳәап, Азиеи еидыми, амармалташьт, мрамор, убри абрас ихәхәаӡа ирыбжьоуп амшын, ус ами? Аха дара зегьы цивилизациак иатәын. Уимоу Египетгьы, иаҳҳәап, Абырзентәыла, Рим еидымзи? Акәша-мыкәша. Еиҭан иааиуа. Иеи, абри оикуменак иатәын. Убри аҟынтәи, иаҳҳәап, ҳара иахәа абни сыҭ иҳәеит, иахәа. Иахве аҟынтәи иаауеит, ауриақәа рҟынтәи, ус ами? Анцәа ду ҳәа иҟаз, Иахве иакәын. Аҳа, абас иҟақәоу иџьаушьаратә иҟақәоу ыҟоуп. Иаша абас иаҳҳәап, уажәы, иаҳҳәап, ҳара анцәа ҳамҳәои, бара ан закәи? Ан ани мат акәӡам, араҟа ашәҟәқәа ишырну, ашәҟәқәа ишырну акәӡам ишыҟоу. Ан, амни Шумераа ирымаз ажәҩан акәын. Ажәҩангьы, ахьӡгьы, анцәа ихьӡгьы акы акәхар акәын. Избанзар, умбои, анцәа, анцоуп, ани цәы, лабильный звук, аабыкь иҟаз азоуп, анца акәын аԥхьа иҟаз. Ари амцаҟны м наҟ иуршәыр, мапкра. Амца. Аца, аца, аца амцоуп, узами? Аца убриоуп. Анцәа амца иакәын. Аиеи. Аныгьы ажәҩан аҟны иҟоу, значит, ажәҩан аҟны иҟоу амцоуп иаанаго, анцәа ихьӡгьы. Уи анцәақәа ҳәа, значит, анацәа ҳәа, уи иашаӡам. Убас сгәы иаанагоит, ауаҩы агәра хаҵара злоу дыҟоуп, агәра хамҵара злоу дыҟоуп, иԥсҭазаарагьы убас сгәы иаанагоит убри ицеит ҳәа. Сара абри акы Анцәа ихамҵара ус аума? Изакәызаалакгьы абзиеи ацәгьеи ҳәа. Сара убас аԥсҭазаара аҟны акы рыцәгәасҭазшәа сыҟоуп. Абри аԥсуаа, нас, ҳашцо убоит, зынӡа абри ҳамхәыцӡакәа акы ҳашьҭаланы, абри Баграт Шьынқәба иӡыжь еиԥш убра акы ҳҽҭаҳажьыр ҟалоит, мамзаргьы аӡәы дааҳаԥгылан ҳицхынҳәыр ҟалоит, аха абри иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы абасҟак зегьы-зегьы анҳампыҵыӡыҭуа, абри аамҭа азыҳәан аԥсуа роума, аҵасқәа роума, ақьабзқәа роума, бызшәоума, зегь раԥхьа иргыланы адоуҳа амч, убыс иагәасҭахьеит, убыс ҳаныҟало, акы анцәа даацәырҵызшәа, акы ҳаиқәнархоит убысҟан. Уара ушԥазхәыцуеи абри ҳара ҳцашьа, агәрагара, ҳразҟы ҿиашьаҿы? Баиан, бызлалагаз ала салагоит. Бызлалагаз ала. Избанзар, уи аинтерес аҵоуп. Иаҳҳәап, аԥсуа анцәа дхеиҵозма? Дхеиҵон. Аха игәра изхеиҵаӡамызт. Уа анцәа уҟазар, иҳәеит. Сомневается, слушай, анцәа уҟазар, иҳәеит. Аиеи, угәра цқьа изгаӡом. Аха даагҿанакыҵәҟьар, иаҳҳәап, џьара дагҿыгр, анцәа, анцәа, срыцҳашьа, иҳәеит. Усҟан игәра игоит. Абри данҿаклак, аиеи, игәра анимго, иқьаф анҭоуп. Уҟазар. Иқьаф анҭоуп. Уи ус иҟоуп. Егьи нас, иахьатәи абас иҳампыҵшша ицоит. Бара иҳампыҵшшаны ицозар, ҳнапы ааҳартуеит азыҳәан иҳампыҵшшаны ицоит. Ҳнапы абас иҟаҳҵар, ираҵәаны иаҳкыр иара ҳаԥсуара ицаӡом џьаргьы. Ус аума? Уақәшаҳаҭума? Сақәшаҳаҭуп, аиеи. Абри ҳара иаҳкыртә еиԥш изыҟамлеит акы, уи нас иаргьы иамоуп аҭоурых. Избан? Аурысқәа анааи, шәара шәыбнауаауп, шәызцу закәызеи рҳәан, ақьырсианра нас уаанӡагьы ҳаԥсуаа ҳқьырсианқәан, аха убри ақьырсианрагьы дарагьы абри аԥсылманрагьы агәра ргаӡом. Изакәызаалак џьаамак ыҟаӡам, ижәымдыруеи? Абри кәасқьақәак уааи рыхымрӷагьы, кәасқьақәа, қьалақәак ргылан убри, убраҟа иныҳәон, ҳәа. Араҟа иҟоуп ақьырсианра. Аха ақьырсианра ахаҭа, ақьырсианра ахаҭа иабадыргылеи абарҭ дара руахәамақәа? Аныхақәа ахьгылаз, изакәи аныха? Абри акульт бжьира. Акульт бжьироуп. Иарбанзаалакгьы абри аиха акульт ауп аныха захьӡу. Даҽакала ҳәашьа амаӡам. Убри уажәы иҳәап аныха, ҳара ҳабжьныхак, бжьныхак ыҟаӡам. Заҟа ыҟоу аԥсуаа иҳаздырӡом. Избанзар, ҳара ҳадгьыл нахьхьи, нахьхьи Азовынӡа инынаӡоз аамҭа ыҟан. Уахьгьы игылоуп ҳара ҳахьӡала ицәажәо аныхақәагьы игылоуп ҳәа, егьгылаӡам, аха убарҭ иаҳҳәап, быҭ ҳәа рҳәоит, ныхоуп убригьы. Аныхақәа заҟа ыҟоу ҳаздырӡом. Сабду иман аныха, культ ныхан. Аныха иран, ианиҭахыз, ииҭахыз ҟаиҵон, аха уааны, иаҳҳәап, Ҷлоунтәи, Отаԥынтәи, Гәыԥынтәи, Бирам иныҟауан, абри Елыр ныха иаҟәгоуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Избан? Избанзар, иҟалаз уиоуп. Абри иабду иаб ихаан зны ашҭа иҭан уасак. Абра ашҭа иҭазаап, нас акрырҿаҵуан, егьиуан, напы иашьцылан, нас иаҳфап аӡынра ааир, ааир ҳәа. Абри иҟаӡамшәа иӡит абри ауаса. Ианыӡ, дҩықәгылан дшәиит, сабду иабду, иабду зҳәаз еиԥш, дшәиит. Уа абри згаз, иҳәеит, иаарласны уара, иҳәеит, убаҩқәа ахькаԥсо збааит, иҳәеит. Дықәмырҵыкәаны амни ала ауп изгаз. Амни ала абаҩқәагьы, агьи ауасабаҩқәагьы еилаԥсаны абнаҟны ирбеит. Ат, ари, рҳәеит, закәу, рҳәан, абас ауп аныха шыҟало. Абри ауп иаҵоу, акагьы ыҟаӡам, ашәара, страх, ауаҩы уи имҵәараны иҟаӡам. Абри аԥсуаа иахьа ҳампыҵшаауа, уеизгьы-уеизгьы ҳара дуӡӡак хара дук ҳамаӡам, аха ахара дук ҳәа, аха ахара ҳҳәарада, ишԥаҳхарам? Ҳара издыруа убри, уара шәаагыл ҳәа аҿар рыҳәашьа ҳақәымшәеитеи, шәаагыл ахьырҳәаша аҭаацәа рҿоуп. Аҭаацәа афункциа ыӡит. Иӡит, избанзар, еиҳараӡакгьы ианыӡ аҭаацәа асовет ҳәынҭқарра анааи нахыс ауп. Асовет ҳәынҭқарра анааи, абри акультура иазыжәуазеи, абри ҳара ҳазықәныҟәалаша апролетарцәа, значит, абольшевикцәа Баша ркультура. Иацәшәомызт, 40 метра инеиуаз ахыза, усоума? Иашоуп. Ҳәарада, абас 40, избанзар, умбои, ирҳәаз, ауи аурыс даауеит анырҳәоз ауп, аурыс даауеит, абра зегьы-зегьы шьҭеиҵон, зегьы абас, нас идыршәон ауаа, абарҭ ирҿагыларц азыҳәан, ирабашьырц азыҳәан, аха изабашьуаз дрыздырӡомызт. Абни иара илшаз дахьынӡаҟаз изыздырӡомызт, аԥсуаа рфилҭақәа рыманы иԥылт, иара апушкақәа иман дааит аурыс. Уимоу, ари аԥсуаа ҵара змаӡам акәымзар акәым, Шамиль дуӡӡа, абри Кавказаа зегьы зыргыланы Урыстәыла иаҿагылаз. Дҳәынҷан дрымгеи Урыстәылаҟа, ари 1949 шықәса рзыҳәан Гәыниб дырҳәынҷеит, дрыманы ицоит. Фаетонла, усҟан амашьынақәа ыҟамызт, ус ами? Дыргоит, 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 ари иқәыԥшит. Нас ани иара дызгоз аиҳабы ус диазҵааит. Генералын, генералын. Абри шәҟәык аҟны саԥхьахьеит, иоуп, схы иҭысҳәааӡом. Абри, иҳәеит, уара, абри амҩа ҳақәижьҭеи шьҭа, иҳәеит, 15 мшы ҵит, иҳәеит. Ари, иҳәеит, ҳабацо ҳәа дҵааит. Ҳара, иҳәеит, Петроградҟа ҳцоит, иҳәеит. Уара, нас, абри ҳнезнысны ҳазцо зегьы аурыс идгьылоума, иҳәан, аиеи, рҳәеит. Оҳ, иҳәеит. Уара, издырызгьы сшәабашьӡомызт. Абри иара араб бызшәа идыруан, араб тәыла дцаны, абри иҵахьан, аҵара бзиа иман. Абри аҵара бзиа змаз зегьы издырӡомызт аурыс закәыз дызеибашьуаз. Аҳау, убри ауп иаҳҳәап, аԥсуаа имабашьуази, Лакбарбгеи аурысқәа иҭадмырҵәи, иаҳҳәап, Кәыдрыҩхаа, Маршьанаа, иркы ирцәҳан иҟаз зегь Ҟәыбаса иқәимҵеи, 37 шықәса рзыҳәан ашьҭахь, 77, 72 рзыҳәан зынӡак иқәимҵеи. Абас ауп ҳамдыррала. Убысҟан, уара шәаагыл, шәаангыл, шәамбициақәа кашәыжь ҳәа зҳәоз ауаҩы дырмоуит аԥсуаа, избанзар аҵара рымаӡамызт. Валери, ухаҵкы, нас, ҳамч зқәымхо анаҳзааиуа, иҟаҳҵар акәуи? Рымч, ҳҳәап, ақырҭқәагьы рымч иқәхаӡомызт аурысқәа, ицәшәаны иԥсуан. Егьырҭ ажәларқәагьы рымч иқәхаӡомызт аурыс, ус ами? Аха рҽеиндралеит. Унапаҿы, мышкымзар мышкы, аамҭак шԥаҟамлари, ҳаимпыҵсны ҳцап ҳәа. Урҭ еиқәхеит, рбызшәагьы еиқәдырхеит, рлеишәагьы еиқәдырхеит, зегьы еиқәдырхеит, иаарымаз ркультура зегьы. Ҳара ҳмаҷхеит. Ани уажәраанӡа Совет ҳәынҭқарра ҳәа ансымҳәози, уи аԥхьатәи, уи ашьҭахь уи залоз ҟалеит, адәахьала дара ртәы, ркультура иақәшәо, аҩныҵҟала социализм иақәшәо. Абас еиԥш алозунг ала, абри аԥсуаа ркультура маҷк еиқәдырхеит. Иахьа уажәраанӡа иааиуагьы убри ауп. Иахьа уажәраанӡа ҳәа, иахьа сызҿу сара ҳақәызхуа абри наҟынтәи иаауоуп. Инновациа ҳәа изышьҭоу, не новациа, не новациа акәым, инновациа ҳәа изышьҭоу, наҟынтәи иаауа. Абри ҳақәнахуеит, ҳара абри ауп ҳазҿу. Аха убригьы амаа змам акгьы ыҟаӡам, иҳәеит аурыс, ус аԥсуа ус аума? Ус анакәха, амаа ыҟоуп, анкылашьа ыҟоуп. Абри ҳәынҭқарратә идеологиа хароуп. Мамзар нкылашьа ҳамаӡам. Ҳәынҭқарратә идеологиа хароуп, зны Алеко дықәгыланы иҳәахьеит, саргьы сиқәшаҳаҭуп, Аԥсны иахьатәи аԥсуа ҳәынҭқарра идеологиа хадас иҟалароуп аҵара ҳәа. Аҵара ҟалароуп. Акультура, аҵара аныҟалалак, акультура ашьҭыхрагь ҟалоит. Аҵара аныҟамлалак ауп акультура анкаҳауа. Ҳара иҳазхо, иаҳҳәап, среднестатистический рымҳәои, иҳазхо аҵара ҳамаӡам. Абри адиплом дуқәа змоугьы, сара схалҵуам, ижәдыруазаап, саргьы урҭ рыгәҭа снаргыланы, иҳазхо аҵара ҳамаӡам. Иҭабуп, Валери.